Amaqembu ezombusazwe azwakalise imbono yawo njengoba i-African Union ibungaza iminyaka engama-57 yasungulwa. Imibhiyozo sele iqala ngexa iAfrika isonganyelwe lelife limnyama. Bangaphezu kwe-100,000 abantu sebesulelwe ilontsholongwane ngexa bangaphezu kwe-3,000 sebelishiyile ngenxa yalubhubhane. Ile ntlekele sele iqhalabisa iqele eliphetheyo. This year we mark this day virtually and online due to the massive impact of COVID-19 on the continent and the world under the theme Silencing the Guns, Creating Conducive Conditions for Africa's Development and Intensifying the Fight Against the COVID-19 Pandemic. Kakwela kwicala ama-Afrika athi Afrika inazo izakhono zohlangabezana nawuphina umcelimngeni ehlangabezana nawo nje okuba angamanyana. Namhlanje sisathu njenge-PAC sithi Afrika enye, iAfrika enomongameli omnye, iAfrika engenazi borders, iAfrika enoqoqosho olunye, iAfrika enepassport enye, umanyano noqilima lweAfrika lulo olwawukhulula iAfrika. Amanye amaqela ezopolitiko athi le ntsholongwane neziphumo zayo ifuna isisombululo esikhawulezileyo. Africa Day essentially is about freedom. Therefore, governments should understand that their lockdown regulations and measures should not impede on the freedom of its citizens. Africa must come with an invention for the coronavirus, a vaccine that will save millions of our African brothers and sisters. Olusuku lwamkelwa ngendlela ezahlukeneyo kuwo wonke amazwe lapha eAfrika. Kumanye amazwe olusuku luthatyathwa njengeholide, nalapha eMzantsi Afrika kukho abathi olusuku malithatyathwe njengosuku lenkululeko ibe yiholide. Ndingumalelisi Dubase weendaba ze-SABC eKapa.